Бо хүннерде Иркутск областьының Осинский районунда спорт школаның Матвей Зангеевке удурткан хостуг хүрештиң тренер башкылары тыва мөгелер-биле арга-дуржулга солчур сорулгалыг Кызылда чедип келген. В первую очередь всё в наше время зависит от родителей. Бичии оолдарны спорт школаже киирип, аңаа шыырак мөге кылдыр өөредип, кижизидип алыры бирги ээлчегде ада-иениң боттарының күзели болур. А хостуг хүрештиң чажыттарынга тренер башкылар өөредип каар. Ол ышкаш мындыг хевирлиг белеткел, ылаңгыя өске регионнарже үнүп, хүрежип чорбас болза, аңгы-аңгы маргылдааларга чедиишкиннер дугайында чугаалаан ажыы чок. Чүгле хевис кырынга ажыг дерин төп тургаш, чемпионнап болур. Херел спорт залынга 2008-10 чылдарда төрүттүнген бурят болгаш тыва омактыг бичии мөгелер хевис кырынга белеткел үезинде бот-боттары-биле эки танышып, чаа аргаларны өөренип алган. Хостуг хүрешке Сибирьниң чемпиону, ийи дакпыр самбо чемпиону Маадыр Адамовтуң уйнуу Алдар Адамов дорт киргеш буттавас, а кыдыындан буттаар арганы өөренип алганын улуг өөрүшкү-биле чугаалады. Тывада ажылдап чоруур тренер Сайын-Белек Шожаптың өөреникчизи, 13 харлыг Эртине Монгуш кады хүрешкен эш-өөрүнүң күш-дамыр белеткели шыырак дээрзин эскерген. Хүрежири эки, техниказы эки. Кандыг аргалар билир болду? Колдуунда хөй аргалар билир. Мельница, кочерга, проход ноги кылыр чорду. Мельница октааш, кочерга октап турдум. Чогум шыырак чорду. Шыңганнар, күш бар чорду. Хостуг хүрешке делегей чергелиг судья Мерген Ооржактың демдеглээнин-биле алырга, бурят болгаш тыва мөгелерниң аразында арга-дуржулга солчуп, чедир сайгарып өөренир аргалары база бар болган. Бистиң болза бо колдуу оолдарывыс ам черле боттары-ла ындан база боттарының национал тыва хүрежиниң болза аргаларын кыла бээр болуп турар ам. Колдуу тыва хүрешке ам чижээ ам балдырлап хүрежири болза ам, ооң соонда бут кырынга турум, туружу быжыг болуп турар тыва оолдарның болза. А бистиң тыва оолдарның четпес чүвези болза партерге кошкак болза, ам партерге болза бис өске, ийе, хевис кырынга хүрежип тургаштың, партерге чыдып алгаш хүрежириниң четпези бар болуп турар. Ынчангаш ам шак мындыг оолдар-биле чаа хүрежирге, ол оолдарның дем база орта көрүп турду, партерге канчаар камгаланырын чыдып алгаштың, бир эвес ийи чарын бастырар деп барган турган үеде болза, шак ындыг хевирлиг түңнелдерден болза ам оолдарның черле мастерствозу экижийр-дир ийин але. Тыва мөгелерниң Россия болгаш делегей чергелиг маргылдааларга чедиишкинниг хүрежиринге мындыг хевирлиг арга-дуржулга солчулгазы база ажыктыг болуп турары илдең. Эрткен 2020 чылда Саха-Якут Республикадан, а бо хүннерде Казахстандан, Моолдан, ол ышкаш Иркутск областьтың мөгелери Тывага аалдап келгени ооң бадыткалы. Мерген Ондар, Чайхаан Донгак, Азамат Очур, телекомпания «Тыва 24».